Ni sa bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Io. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na VTFM 92.2 FM. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yasana levu e 14 ena noda vanua. Ni bula vinaka. Vaka tale kina na taudaku kei Viti, o ni sema tiko mai na monalivaliva. Io. Na VTFM Facebook Live, sa kidavaki kemuni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Yakavi ni Siga Vakaraubuka nikua. Io. Nikua sa totolo sara tiko na toso ni gauna, sa ika 16, ka 16 tale ni siga. Io. Ni vula o June. Ni sa kidavaki tiko, ke sa vodo tiko qori va na basi. A taka tiko qo ni bulubulu. Sa qai tiko i vale, ni sa suka tiko na cakacaka. Sa qai tiko qo, sa taka tiko qo ni bulubulu. Oi, keitou liu yani. Au sa kidavaki iko tale tiko ga ke vodo tiko qori na minibus, se na taxi, se na nomu motoka ga vakaitaukei mai vale. Io. O saravi keitou tiko mai na VTFM Facebook Live. Bula vinaka. Ena Dredre Ga Mo Cegu kei na VTFM 92.2 FM. Bula vinaka. Au na vakabula tiko vua dua na marama, sini marama, oqo e gone yalewa. Okay, mai. Gone yalewa ni Nabitu, tokatoka mai Tailevu, Selai Bogidrau. Right. Bula vinaka na wekaqu. Io. Vakanuinui vinaka tiko, dua na siga daru na qai gunu yaqona. Vaka me sureti mai, me tou mai vaitai vata dua na siga. Sega, au vakaraici kemudrau toka rau turaga rerevaki. Warai dredre tiko ka lajilaji. Ka lajilaji qori na moko. Bula vinaka Selai Bogidrau. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Saimone Cabelawa, oqo dua na turaga ni Sasa. Oi. Mai Macuata, sa tu sara tu mai Sydney. Mai Australia kei na nomuni vuvale. Au tale kina vei tavalequ Tamara Whale kei kemuni kece sara na sema tiko mai. Niusiladi, mai Australia, mai Amerika, mai Igiladi. Na vuravura levu cava oqo sa semati keda vata tu na monalivaliva. Ka dina sara. Ni sa kidavaki tu ena aua oqo ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Tou na vakabula tale tu ga na koro vakaturaga o Natauloa. Mai Nairai. Nairai. Vakabibi tale ga vei iratou na wekadatou mai Waitoga, dou bula vinaka. Vakabibi tu ga vei rau na wekadatou dau draiva ni taxi. Io. Loma ni LT 7754. Io. Vei Delai, Mister Delai, bula vinaka. Ka vaka tale ga kina vei Mataniti kina mai Nairai. Qo dua na tamata warai ni kila na vosa. Keitou gunu yaqona vata na bogi ni siga ya mai na Cyclone Bar. O dredre tu ga me yacova ni oti na. Au sa qai raica e dua na tamata mamarau. O turaga mataqali vure, turaga vinaka ni. Io, mai na gunu yaqona vata. Niu sa drau gunu yaqona vata kei Mataniti kina mai Nairai. Io. Koya ga ya. O dredre tu ga na start ni gunu yaqona me yacova ni oti. Tekivu qori itukutuku dina, keitou a qai gunu yaqona mai Newtown na Cyclone Bar. Io. Ena bogi rua. Bogi rua. Tu kina na wekadatou qo mai Natauloa, Mataniti kina. Tu ni kena itukutuku. Io. Loma ni 25 na yabaki nona veiqaravi tu vakaturaga ni koro mai Natauloa. Ia. Koya ga na dina lailai tu vei. E vakatabui vakalawa. Io. E tabu ni dua e cici vakatu vaya na kena balavu. Io. Na itutu vakaturaga. E rawa ni va ga na yabaki veisau. Right. Vaya na kena ilakolako. Io. Ena nona dina tu na wekadatou qo. Io. Soli vei koya me 25 na yabaki. Mai na turaga ni koro. Io. Sa tosoi cake na nona itutu me sa Mataniti kina. Au sa vaqo ni na qai oti qo na Mataniti kina. Io. Iko sa na soli vei iko sa mai head boy ni tou bar na Cyclone Bar. Dua na siga me na mai vakaitavi tale ga ena vuku ni dredre. Au sa soli vei iko. Io. Bula vinaka Mataniti kina. Io. O dua na turaga lasa qori. Io. Vakadomobula. Au sota vei koya dua na gauna na soqo ni Lomaiviti. Io. Keirau sa qai sota kina vakadua. Au raici na, o sega mada ga ni se dala ga me vosa. Io. Au raici koya mada ga. Au raici koya ga na kena irairai. Kena irairai mai ni matana vei au sa dredre tu ga. Au sa kerekere tu vei turaga mataqali. Kevaka mani yaco mai na gauna sa da na kacivi kina. Io. Au sa, ni vosa mataqali. Me sa koya tale dua na turaga ni koro mai Natauloa. Io. Me vakananumi tu ga ni nona. Io. Me sa turaga ni koro tu ga vakadua, Mataniti kina me yacova ni rusa na vuravura. Wei, dua na ka e talei kina o koya. O koya ni milamila na kisu ni muru qo. Io. E sega ni vagataka na ligana. Sega ni vagataka na kau. Sega ni vagataka na yavana. Kila kece cava? Na yamena ga qo viritaka i muri. Oi, sa qai dua na turaga ni koro me balavu. E so era dau mosita lotu me vatuqa era balavu. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu. Ena loma ni nomuni veivuvale, sa tevu tiko beka o nana i Binikana, sa vakarau tiko na ivakayakavi. Io. Sa caka oti tale ga na nodratou homework na gone. Right. Dua na style ni caka homework e cakava noqu gone yalewa, nanoa, o qai ni nanoa. Io. E caka tu ga na kana. Io. Caka vata tu na homework. Au vaqo, raica. Sa qai vata tu ga. E sega ni rawa ni o cakava e rua na ka ena dua ga na gauna. Okay. Ke sa via caka homework, lako loma ni vale, lai cakava na homework, qai mai vakayakavi. Io. Ke sa via vakayakavi, vakayakavi rawa qai cakava. Io. Sega ni rawa, na cava o cakava tu na gauna o suka mai kina vuli. Io. E sorova tale tu beka o dua na matasara katuni. Na iqasiqasi ga nei tamani qari, ena qasi kina o qari. De lakolako iko dau cakava tu rua na ka dua na gauna. E vica lati sara ga na nomu vosa vakaViti. Okay, mai. Na iqasiqasi ga nei qei, na nona iqasiqasi na luve ni qari. Okay. Sega ni qasiqasi nei ta, tamani qari. Vosa vei tacina, vosa vei tacina. Vosa vei tacina. Io, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu, so sa qai tekivu qo na lose. Io. So na ba ni gunu yaqona sa vakamuria. Namaki tiko na qito. Sega ni vitu na lima na miniti, sa ra tekivu lose rau tiko. Io, sa vakarau sara tale toka ga qo na qito levu. Io. Na imatai ni semifinal. Io. Ni Super Rugby. Io. Rau na carubi kina mai Christchurch, ena yakavi sara ga nikua, na timi ni Blues, io, vata kei na timi ni Crusaders. Au sa vakanuinui tiko. Io. Vua na timi ni Blues, me na vakadavori Crusaders ena nona loma ni rara. Baleta na cava o digitaka kina ma timi ni Blues? Au digitaka ga baleta ni au vinakata tiko ga me lusi na Crusaders. Baleta? Baleta ni vakalusi ni rua. Me vaka tacimu. Dua na cama kawa ya. Se me rua koya. Au vinakata ga me lusi Crusaders. Baleta? Baleta ni vakalusi ni rua. Io, sa na isau sara ga nomu taro. Io. Au vinakata me lusi na Crusaders. Io. Baleta ni vakalusi ni rua ena macawa sa. Qori sa vaka dua na qito keirau sarava tu mai cake a KT fa. Io. Lako tu ga vaqo, cici mai dua na boy, oti sa mani cumu tiko, cumu tiko ga vaqo, tau ira na, tau ira, tu cake mo brother, veivoci koya. Io. A vaqo, se bera sara ni dua comment ni ra. Na cava mo me qito, ni o besi via lucu. Na vale turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Na Dredre Ga Mo Cegu, qo na nomuni itokani Mike Radua. Koromudu. Dems.